Las aventuras de Carlos, el capibara. Carlos, un capibara curioso de la selva amazónica, siente que su hogar es solo el inicio de grandes descubrimientos. Siguiendo un misterioso brillo en el bosque, se encuentra con un loro llamado Paco, quien se une a su aventura. Juntos, descubren un grupo de luciérnagas danzantes, y aprenden que lo maravilloso no es solo el destino, sino las amistades y experiencias vividas en el camino. Había una vez en la vasta selva amazónica, un curioso capibara llamado Carlos. Carlos no era un capibara común y corriente. Tenía un gran sentido de la aventura que le hacía sentir que su hogar, junto al río, era solo el comienzo de grandes descubrimientos. Un día, mientras los otros capibaras estaban ocupados chapoteando en el agua, Carlos notó un brillo extraño que venía del bosque profundo. «Debe ser algo maravilloso», pensó emocionado, y decidió seguir ese misterioso resplandor. Antes de partir, su mejor amigo, un capibara llamado Tito, trató de convencerlo para que se quedara, recordándole los peligros de la selva oscura. «Las serpientes y los jaguares merodean por allí», advirtió Tito. Pero Carlos estaba decidido. Con valentía y una bolsa llena de hojas, sus favoritas, Carlos se adentró en el bosque. Caminó y caminó, brincando sobre raíces y deslizando bajo lianas. El brillo se hacía cada vez más fuerte, y Carlos sintió que estaba a punto de descubrir un gran secreto de la selva. De repente, Carlos escuchó un sonido extraño. Era un loro llamado Paco, que colgaba de una rama y reía al verlo. «¿Qué haces, pequeño capibara?», preguntó Paco. Carlos explicó su misión, y Paco, intrigado, decidió unirse a él. «Conozco bien este lugar. Además, alguien tiene que advertirte de los peligros, ¿no?», dijo el loro con una sonrisa pícara. Juntos continuaron el viaje. En el camino, encontraron un árbol enorme que parecía abrazar el cielo. Y lo que Carlos había perseguido era un grupo de luciérnagas que danzaba alegremente alrededor del árbol. El resplandor y la belleza de las luciérnagas dejaban a Carlos y Paco sin aliento. Carlos aprendió que lo verdaderamente maravilloso no era solo el destino, sino también las aventuras y amigos que encontraba en el camino. Regresó a casa con Tito, más sabio y contento, siempre agradecido por el viaje que había iniciado solo con un impulso curioso. Carlos, Carlos, en la selva va. Carlos, Carlos, aventuras encontrará. Carlos, Carlos, junto al río vivirá. Carlos, Carlos, nada lo detendrá. Carlos vio un brillo, curioso caminó. Carlos con valentía en el bosque se internó. Carlos encontró a Paco, juntos viajaron. Carlos y su amigo, secretos desvelaron. Carlos, Carlos, en la selva va. Carlos, Carlos, aventuras encontrará. Carlos, Carlos, junto al río vivirá. Carlos, Carlos, nada lo detendrá. Carlos regresó, sabio y contento. Carlos con Tito celebró el momento. Carlos aprendió, la aventura es genial. Carlos, Carlos, en la selva es inmortal. Carlos regresó, sabio y contento. Carlos con Tito celebró el momento. Carlos aprendió, la aventura es genial. Carlos, Carlos, en la selva es inmortal.
Y Carlos, Carlos en la selva va. Carlos, Carlos aventuras encontrará. Carlos, Carlos junto al río vivirá. Carlos, Carlos nada lo detendrá. Carlos, Carlos en la selva va.